Büyüğü küçüğü genci yaşlısı kar kış dinlemedi. Dadaşlar çılgınlar gibi eğlendi. Erzurum'da yerel bir televizyon kanalında yayınlanan Kardan Adam adındaki eğlence programı 2014 tanıtımını Başçakmak köyünde yaptı ama ne tanıtımdı. Sevgili seyirciler, programımıza bütün hızıyla devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi Başçakmak köyündeyiz. Yapımcı Salih Yalçın yeni yayın dönemi için köy halkını bir araya getirdi. Herkes zaten dünden gönüllüydü. Kimse zemheri soğuğuna aldırmadı. 7'den 70'e köy meydanına akın etti. Yol ver dağlar, yol ver anama gideceğim. Anamı görmezsem ben nasıl gideceğim? Önce kızaklar sahneye çıktı. Küçükler kadar büyükler de buna meraklıydı. Kızağı olmayanlarsa başka şeylerle kaymayı denedi. Herkes leğene düz biner, o tersine binmiş geliyor gördüğün gibi. İşte Hafiz abiler de geliyorlar sevgili seyirciler. Eğlence bu kadarla kalmadı. Kızak yarışmasından sonra sırada futbol maçı vardı. Bu defa formaları ihtiyar delikanlılar giydi. Başarılar dilerim. Soğuğa rağmen sporcuların performansları hiç düşmedi. Karşılaşmada gülen taraf mavi beyazlı takım oldu. Küçükler de. Gün boyu süren eğlence türkülerle halaylarla sona erdi.